Hello, muntina um kangailut kanam mite ho jouse. Tunin jong Golui Muchi kihoulimna episode number 46 a dingin, ipu ipa teuvin golui laiya kihahselna ana bol ho hi ipau toh hin kahin vetlhah kit lhon ding ahin, hijeh chun tunin jong hiche Golui Muchi ana ve ho jousen jong apatna patna chaina chan ana ve a ana ngai dingin temna kahin nei masan ahi. Tuhin isei ma bang uvin, akhatna ding hin hitin ahung kikoi in ahi. Ipu ipa teuvin kihahselna chi chom chom ana nei nauva hin, khatna hin selpang sut kiti hi pu le pa ten ana nei uvin, hiche hi ipi ti nabol uvem ti hi hin seichen le chun kipa uvinte. Selpang sut kiti hi langkhat a sei dinga chu hoi jousea kibol thei hilou pi. Kibol theina jongle abol u upa neo jot chungchang thu kinpi kinlena. Mi ni chu upa neo jot akichu ahile, ahi o chu koiman tan thei talou. Thei ngei jong le tan lhangam lou ti ham khat ama ahile, hichu sel khat kihen intin. Upa penpen chun nakingap ahile, nasut ding a ting nakileu ding ahi ati uva. Ama chun asut dia sel ting chu akileu. Upa hina. Ijam tah chu neo jo le nei ngel a, abol ngam a sel chu aleu kha le, an kua gam jing chu. Chi upa neo jot kichuna lah ahilou le thil len len a ina kimang a, chi tho chu nabol u. Ilou sa chu neo tah tah kimo bol bol lou thil ahi chu. Agompi na sei ding ahi chu. Masangin keihon sunga hin tua um talou, kapu pau, Khonjong Pau Khothang. Kapu pau sei hi chapang nalai hin, pute ho chun nachapa let kah hin, pu, apa chu nam talou, ama chu chapang ta. Ama kikhandoh kah hin, ima jouse navetsui le ta, angansiu le, agam hin lang ahaosatna hin nampi jongle, apohsah u le, ahung sol sol phat in khonung in pu pau sei hung kilang thei ta. Ji nei ta, cha nei ta, chate ji nei theng kit ta, tu nei kit ta. Keiho ta hi ding rolpa chan poh lou le, a-it den. Mo chama ta um talou, kani jipa, Pa Lunthang in, alamkai in, akihou in. Hoilang la mun tampi a kihou ta chaina hi. Selpang kasut ngam ding ahi tin. Selpang sutna ding chun akikhom in ahi. Themkhat haosa ching kibol chun bolsah lou ding ahi tin. Aman a ve. Ahivang amapa chu sun ding in akigong. Ahung kikhom phat chun kapinu chun, Ei, tujan kamang in ka in palou, kim ta ngai khum kigen ahin. Langa fencing iti. Mol khum iti ti kitung, kamang in ati chu. Ainu chu kigen lou pi chu kamang in. Kelkot a khun laitah pasa khun khum chu alhu pan in. Manei tah na chalin kinga ta lhu jou ken langa kot khat pan phat a alhu chai pen uve. Ati a chu aching thei lou mo te so chun kihi bol lou ding ahi. Akipha ve ngai ta tiuvin, manga bul a hung kikou ahi ta, bolsah lou tin abol bol uvin. Ipi lou le gam, ahi chu le min ahet ahivang a chu, hatpa chu nachal den jeh a chu nom lou. Hiche va chung chun ana sutsah ahi ve. Haosa ching ho, upa ching ho, tehse hon na. Ana sutsah pouve. Chua tabang chun ana sun khan lang le, boi ding ahi. Tu jing in jong amahon sung khu, selpang asut lou vangin, sun da giot le jong, boi a boi. Chua tabang hi min upa neo jot, thilpi thilmang. Alo aphung sunga upa neo jot kichu ho. An sunga upa neo jot kichu ho, chua chu na ja. Thil ahi. Selpang sut kiti chu chu. Henge hepa hiche tua nan sei banga chu selpang sut iti ahile hiche ipu ipa ten mun dang dang a hin, ana mang pouvin upat kichu thil len kiti ho tabang ahi na. Hiche tabang. Thilpi thilmang a kijang, kimo susu ngai lou. Ana man ahi ve ti chu ipauvin ahin hilchen in kipa umin. Tuhin aban a hin hiche kit le hin. Numei khat hi nungah lai tah a, achung gih tah a, pasal khat angoh tah ahile, pasal pa chun, kahi poi, kahi momo poi tia akihahsel ngam ahile, hiche chu ipi ti kibol ham ti hepa na. Anjai sei banga chu, hiche kihahselna hi numei chunga hi kibol thei ham? Ajeh chu numeinu chun amipa chu akoi tah jeh chun hiche kihahselna kibol thei ham? Ahilou ahile, ipi ti che ding ham ti pa in sei chet un. Tulai hin mihon ipi bang le kihahselna tile mo bol a mo bol. Pu le pa khang le tu kibahna lung chu. Hitabang numei chungchang thu a hi kihahsel a kiti le tehsona deilou piu chu. Anehsah lou piu chu. Nom lou piu. Ijemtia chu amanu hi, ama chun la, hiche pa chu ahi mong mong a tamet. Ipi ipi ti jongle numei khat achunga hi mi khat akalpa chu muthim noiya agep mong mong a, abut mong mong e tilou chu, ichan geiya chu ama mo lou ding hi chu. Numeinu chun ama hi ta phatah a amet mong mong ahile, hiche pa chu kilep jongle vangphalou mai thei chu. Ahivanga hiche chu tehsonpi na lou um tale. Hetthei ding khat chun masangin Molin, Chahkap Molin kiti chu Chahkap a khun. Molin a khun. Phungjel koma Molin, Ukhrul district a. Hiche a khun numei khat ahing mo thim. Chinu chu tah jou lou, chang jou lou khat chu nao ahin vop in. Aham thei lou ba ti vang. An kote hin koi mong mong ham tai ha ro va kot punga ha tun. Mi hung kijot phat le khun anga va le. Amanu hin che pa tong phat le che khoi ha ta koi. Vei ja no he vei ni vei thum lang he a ko sao le. Ama chu pel lou ba ko phat tai mong mong tai tia hi. An kote hin nang na he ta me lo hat pan kai pu ve ti ta. Tua hi amani hing dam lo, amani kam kha pu, athusim chu kaya. Akho ho mong mong in asi. Achi phat na khu, ha ni ding chu la phal lou phat a chu asei sei vai le. Hettheina pen ding chun, amani hi tui li lut sao te. Tui sakhi bol ding atu. Pasal pa nu nom kit vang la. Tui sakhi bol ding atu le cha chu pasal um lou ho, mung lamkai pa koma nangin masang chun thempu hon, phu ja sam u. Patata phun sam lu ja tui lut sao in, tulai in, tui jong Pathen sem. Thil jouse Pathen sem. Mo le them ve pa, tila thil a pa jong Pathen sem. Ama sanga sang jong Pathen koma taona mangin lang. Amani ti lut sa tao te, ti lama pa chu kisong lou chu ho mung lamkai pa. Asei nana vai le. Ahi ba kilo tara matin chu chun anom in. Vadunga pu lha uvin. Amani chu. Tilai a chu tehse hin thu la la a nasat va na lut sa lai va chu. Amasa khon a tui in la uvin tin, khel lha uvin tin chu khu. Te ke uvin tin, a tui kha bu lha vai le. Amo jo jo pa chu kilet in tin, a them jo jo pa chu khilut ve ta chu. Chi chu na het ta chu. Kingaitu, ipi na ba. Ipi na gel dam. Hichin thu asei tai tiu le. Kisong nana, kalut nana ding ahi tia le. Alut sa jong le je pa chu na lal tho tho. Pu le pa ten thempu na ya lai chu. Tulai chu thempun, a tui chu sa ni ding chu thempu ahi talou chu chun. Houbung lamkai pa chun taona phat tah tah amana. Tui to te, tui na te, them ve te, mo ve te ti va min thempun na sap a, ana ko. Chu ama hon jong kilim chu na bol in. Pathen, tui jong nang sem e. Amo them kihon lo ni ka thei, ka ve thei tapouve. Na semsa tui a kon in mo le them in pho tin. Taona hoi tah mana mana chu lut sa ai le. Ahi chi numei nu mat pa chu. Abi lhi be. Ahung leng doh le. Ache pau chu alut chu ti noi a. Op cha khen mat de sung tum kikoi bang e. Hichun. Thempu jaolou bia taona phatah man jongle, tui a kona chu pichal hung kisei thei. Hichu tuisa khilut dan. Hitabanga chu min tehsonna bol uva. Tulai hin, hitabang kin chom e kiti le, ha na neh ding ahi ti le, asei hon asei ngam kom, aneh hon kaneh ding ahi ti. Ha toh kineh le, kahi ta le humpi ni pen ta, humai pe le, humpi ni neh le, ei le le kithi chu la. Mipi boi ong chu chu, jachat mana kichat ta. Ho ki ho de de min. Ngaidam thum sangin voter tu nga tha ngam jo ve ti. Ho ki bo vang tin chu chu khosa hi ve. A chu ti a chu. Tulai a hi, i chu chu bol ding ati le bol le. Iyam ta ta mani chu chu a chu. Hiche nu chu ka tousah ding ati ham. Ka dinsah ding ati ham, ka lupsah ding ati ham. Phatah tah na ju to tet ding. Kei kahi mong mong le. Ka pu a patsa, ka pa ten gei, ka tu ka ta ten gei in. Gam tha kei veng ta na jut ding ahi ta jut ngam lou le ti pa chu. Ai pi kisei jong le ahi ti chu. Vannoi he. Mihem he, atobom ho he, Pathen he, thil he. I ten gei a chu tulai a hi min. Ha aneh sa, sakhi bol sah lou ding. Sakhi bol na tama chu sakhi ape u. Bol lou in. Ahivang chu sakhi chu ape lou. Abol lai le ama le le thina bol lou piu chu. Ama patsa tu ta gei a gam tha ding a toh jut sah uva. Ahilou le thilgu a ngoh uva le. Ahile thilgu toh min phah sah uva tu ta gei a ama kisa mai sela. Ha aneh neh. Iti gam tha ding le thi mang na pa chu pu le pa te chu na phal lou chu chondan ka sama na dei lou ji uva chu. Tan ta chu tui li na lut sah ve ti chu sei nom e. Henge, kipa mi hiche ho isei lona pen hi ipi ham tile, tulai khang le golui khang a ipu ipa te ana che dan pa hi vetkah theina dinga chu tunia hiche ipu ipa ten kihahselna ana nei ho hi isei khalkhal chung hin tin, tu hin abana hin ana che kit le hen golui laiya ipu ipa te chun Humhape kiti hi ipi ti na bol jiu ham na, hiche kihahselna chi khat chu ahi in na hepa. Hiche akibol dan hi in, chukit teng le iti phat le na bol jiu ham ti pa hin sei le chun kipa mi te. Mi khat le le chu je vai si, ni pem khat a suai le. Humha pat tang, ke tang pat tang. Ti chu sei tang, ti chu bol tang, ti hi ana mo bol bol, ana phal behseh lou. Ahivanga chu tua hi khosunga hi, na khiba khat mang ta chu. I nei gun pin sei lou, na rapi khat mang ta chu. Ka rapi mang e, ka khiba mang e, ti chu haosapa koma na lhut ta chu. Na hol hol le, na hol doh jou ta chu. Na lungthim le thei kei. Ahivang chu la lou ni pha haosapa koma na sei le. La chu haosapan lhang hin sam te. Ka ho, ka ho. Hoilai ham akilem chang lai khat a khun khum khat phut vin tin. Kong vo khat khai ve ta. Ahilou a le, rapi choi dinga le chu chun khum a chun akhai na thei khat, chuan na khai vin ti khat. Ijeh a khun khum a kitung e, rapi le va khun rapi na khai vo. Ti khum a khun kong vo kikoi e, sum ham. Khiba ham le, kong vo sung na koi vo. Tuni lha a pat sa, jan thum kinga ding. Jan thum deuh va chu, chu kiphot talou ahile. Tiu la vang chun khopi in ha ne deuh te, ti ve ta. Khopi ha ne. Hita le chun jan khat nga vin chun kho va la ka ve ve ta. Um talou. Jan ni nga vin chun kho va ve um talou. A jan thum na ve la nam ta chu. Ti chu a la va nei pa ta pi va. Koi jong, koi jong kisei talou. Haosapan lhang a sa va, na koi phat la chu ngaidam ta chu. Koi na him ta kikhut talou ta chu. In nei pa thip bem ta chu. Ijam tia jan thum chan gei a ta vet va kiu na hi kha na lai a le. A jing le hin. Haosapa le vi ho chun. Hung kihou vin tin. Iti ni phat ham. Thai ni mama na bol doh te, ati va. Ati ni lha le chun lhang a sa va. Ngai un, ngai un, ka khu, ka khu. Jing a pat sa, khomi te, mihem a nam kim koima cha, lou kon nam thei lou ding. Khul chi nam thei lou ding. Jing le khopi ha kina ding ahi. Ti va chu ka thei poi, ka he poi ta, lou kon doh nam va, khu chi nam va le, amanu amapa chu kiliu, kigam ding ahi tai, hi ding ahi ta. Lhang a sa bu. Ti phat le chun a jing le hin kiche va khomol a hi. Haosapan humha ham. ke ta ham. A pe ding pi chu choi a. Kei kai ta le to khopi u sena bon chan kei a chu kitol uva. A pe chi chi u. Chi chu changval a pa ta phat lou vanga, khopi a ta phat le, chi tang ta bol a. Chang chang a, nga bol a ka se ha ya chu na. Ke chang hi jong le, hum ha jong le, ta pe sa uva. Hum ha pe, khopi kei a sin na bol na uva ya chu. Henge kipa me hitabang ho hi, khopi ha ni, tina tan tina hi pa. Khopi ha. Khosunga i ham ta, thil amang, ala kihe lou na. Ahilou, achoi doh kihe lou a, agu kiti, thil gu kiti, thil mang kiti, hol doh na dinga chu, haosapa pan lah na jal a chu, khopi in na, ha ni, ahilou le, hum ha pe ti chu, ana bol ji ve ti chu, i pau in kichi ta, ahin sei ta in kipa min, tu hin aban ahin i chi kit le hin. Hichi hi, kihah sil na ahin, Thal long a tui don kiti hi pu le pa ten jong chun ana bol uvin ahi pa. Hichi ho tabang hi iti phat le bol ham, iti na bol ham ti jong sei chin ahi pa. Thal long a tui don kiti a thun ka ya khan a bol dan u ka he. He hi jong leng. Hiti ngai to ang kiti. A le wa hum a pe ti tabang wa chu. Iyam ta chu kinel bau tam na. Kingoh tu na. Ahilou le gam chungchang ham. Thil man chungchang ham. Sil gu chungchang ham. Kigu sot na. Ahilou le, pem khat kichu na a. Ha bol na chi wa khu. Ka hi ta le, ka bol ta le, tia khu thal long a tui don hin te ti. Ka ginchat ka sei. Ti ahi mong mong chu thusim mi te so sin an ka ja khai. Henge, kipa me pa, hichi thal long a tui don iti ti ngai le hin. Anja in sei hum ha pe chu hum pi a lo ding tina hi ding na. Thal long a hi iti ti ngai le, thal a lo ding tina, tan tina. Henge, kipa me tu hin aban a hin i chi kit le hin, i pu i pa te hin, hichi kihah sil na hin. Doibom tham kiti khat jong hi pu le pa te ana nei uvin na. Hichi doibom tham a kihah sil na kiti jong hi Hiche lai khang a dinga chu gimnei tah hung hi ding tai na. Hia chu hiche doibom tham a kihah sil na kiti i pu le i pa te chun iti phat le hin ana bol uva koi ho tabang chu hiche doibom tham a kihah sil na ana bol sah ji um nai pa. Chong hi, hiche no. Doibom tham a kihah sil kiti jong chu tua a je wa in sei. Piam sil pong sut tabang chu. Inko khat le inko khat. Khai khat le khai khat. Upat neo jat kichu ham. Ma jong kia. Tabang thil na te phat le. Ahilou le, hoilai thil ham khat a bol ding, tulai a Bible le tham tabang chu. Pu le pa te na chu, na sia chu, doibom, doibom chu chu a ho. Ama khu doibom. Doi kiti chu i sa thei. I sumang thei. Doi chu. I ho pai doi chu. I doibom a khu thil jouse um chu. Bible a i ho dinga thil jouse um tong a doibom a chu thil jouse um chu. I a chu thil khat chu kinoh bou tam phat le. Ka hi ma, ka hi lou ma, a hi ma, a hi lou ma ti a chu mo le thip ve na chu doibom ana tham u chu. Ka ja khel lou le masangin Leikot te le Singphung te upa neo jat ana kichu uvin. Achi Singphung te a, a upa pau chun lunghang behseh in doibom chu meh keh tiu chu tham tho lou a meh keh tho le. Tuna chan gei khun ma kei ka jinu in ka te. Lamka pasa ka suhsim le, Moreh a cheng ho, Phaidin a cheng ho khun ka simdoh thei. A pun lou dan u chu na. Doibom kiti chu mi Bible tung ja nei tah na bol hi ama chu mi lungkhoh khat nei le dan chu. Lunghang behseh a meh keh le. Ama khun chi doibom ji chun themkhat a pung lel jep ve. Mite hen lang le, a kicheng tu thei ngem ve khun tu khun insung khat in nai cha cha nam nalai. Ti doibom a ha kibol kiti chu. Eihon Bible i tham uva. I kihah sil tama hana bol uva. Gil tah doibom chu Bible uva na bol u chu. Ja chu doibom chu ja nei tah na bol ji uva chu chi doibom pa chu lupin. I Pathen houna pen, doibom pa chu, ha na bol u chu. Chi chu chi ti henu ta bol le, a lai chu na bol jing a, Pathen u chu na bol jing a, a hou pa chu na. Chi chu na bol le, doibom chu thupi ta Bible ja tama na ja u chu. Henge hepa kipa mi hichi doibom i ti tiang le, i hou khat na, ahilou le, i Pathen khat na, kihah sil ding ti nai tan tin na. Henge, henge. Tuhin abana hin hichi kit le hin, i pu i pa ten, sumtui don kiti hi, Iti nabol hon, hiche jong hi kihahselna chi khat chu ahi jeh chun na, hiche athusim nahet um jongle, athusim khat in sei in lang na. Chule, iti phat le bol u ham, ti pa hin sei chet na chun kipa um inte pa. Kihahselna mama hi chu. Sum ti don kiti hi, nang le kei ham khat, ajeh u sei banga chu thil go a kingoh. Ipi ham khat a kigingmo tu. I kinel vanga thu kichai thei talou. Nang nasei le themsel. Ken kasei le themsel. Kora kihe le la. Sum nei nei jo ri ta. Amu them them, lo them them jo ri ta. Langa khu sum ipi, langa pai hel sum ipi, langa panpi di kibol, alen lalpa chu ilungdam sa pu le jo sa ta chu. Hiche chu ilung pu le pa te khangai, adih pa chu adih ho ro na ding. Kot jong ngai lou. Hiche i kasam hi kot la la sang pen chu. Hia chu mi ni hi akiboi a le cha chu sum tin ron. Hetthei pen ding chun masangin thinglhang kachen lai u chun pon do. Hin aloipa khat ta. Huche keiho bah lang panga khu pi tua mangtang kiti li khat um ve ta. Kiti li kuna khu gu ke chu. Kimao ho toh sat lhon a, ahen gor lhon a sat lhon chu, tuia chu suhtol ding, Kolgam a ju ri chu. Gu toh sat lhon genthei tah a sat banga varung panga hi atil lha lhon. Ahile, phat chu vat nalai tui hi lin jep, tol lhah ne nga hi hahsa jep ja chu. Tui neo hi nga lhon de. Pon do chu na kitol lha a, phayang a na kiju ta chu. Aloipa hin, i gu kitol lha tin ju ta te, ati a. Nikhat hi hung kon le. Ka ong he, ka nom he, ang ti lou. Champai ki ura chi hon chu, gu le pha la gu hon um ta lou. Iti ta ti le. Pun ba kitol lha ta ding ya, ti hon. Ama khat pa chu kinung chi ta ta chi hon a cha loipa chun aginmo thim ja chu. Ahilou, loipa ginmo me lou, koi tol mo mo hoiya kiju na gu hoiya kiju na kithei bou le ta hol a chi ta. A kati le phayang a chu gu chu na um ta. Chi gu hoiya na toh hom ti le pa on do koma ka toh ve he, ti ta chu. Ta he ma he nung len do de la. Pa on do na gu ju chu sum in hom in e. Genthei tah a gu kisat bou ma nang na chang a na kigu thei pon te. Hoi langa nikhat a cha mang ta ti me kin iti ka ka chang a chu gu chu ya chu ka tol lha ka ju ram. Nom ta lou. Ami khat pa chu la kho langa chu a cho ho koma an thei sial ta. Nang na kiju ti lou, koima chan ju hi ben te tu la ka le. Jong nan gamla na siam. Ka cha ju pa chu nang na ang ju e ti chu me ti diu ta chu. Mo chun kigem tu a. Tu ti thei lou ding ahi. Nang ti lou, kei ti lou, eini gu chu koima chan a gu lou de, gu chu gu chu, gu kham na ngai pu. Minsetna kham lou, koiman gu pon te. Nang na tol lou, ken ka tol de, ken ka tol lou na tol tete de. A sum tin hom in e ti le khat pan, ka la hi be ti le. A tu ti le na tol lha na ju de le sum na kho tete ding ahin. Sum ti na ron ngam am ti le, ka ron ngam e. A ti na le. Ti la sum ho chu thi ho kha na. Cho sum khat kho la ron. Kho na tui sung anin chu cho lo na di. Hiche gu kiti ka jo a sum ka kikho ta la sum phan phang de sum khu hat the thu kho la na. Sum phan phang a tin a tui ta ron. Khat pa nai ma kilo de. A da tha ta. Cham kha jo pu on do chu chi a keng chi lai si si hi. Chua pasa tha hi. A lang nia. Chi tong lai jouse hi bol cheng jong tin ipi ham. Hama pon bang khun. Lip ka phe pon tin. A thi to ka ju khut khut jing chu. Pha chu keng chu. Cho chu sum tui do na pha. Ai pui. Ka na ju tan, ju ya kilan ti pi le pha kum di ana. A loi pa ko na ki jum su num lu ya chu. Sum tui ana ro na sum phan pha nga ti la keng chu pha ta be. Ha kiti hi neo ta thei jong le nuisi lou, lin pi jong nuisi lou. Gol le pai ka di de ai min, gol lai ke ha si le tiu chu. Nunga gol ho di de khu, ka tu ti ta le cha nei dang e. Ka tu ti ta le Don thing e tiu le, lhung chet chet. Gol lai kiha sona seri se, pu le pa ten, hiche ha ne kiti hi. Mo bol bol ana phal lou. Ta Bible in, ahile chu hi sa jing uvin ana. Hi sa hi bol u te pa Bible jong aphal lou ja. Pu le pa te mo phal phal lou pu cha vang a. Abol uva lhung chet chet jing chu. Sum ti don ti chu che. Henge le pa kipa min tun sum tui don iti chu sum chungchang thu a kiboina nei ho tina hi na he pa. Ti thil dang dang a chu kimang behseh pon tina. Thil dang a boi jong le sum ti ron thei chu. Ya mani sum chunga boi a chu sum ti ron. Thil dang a jong kiron thei. Ha kiti. Okay. Khuti ahile, thil dang dang a boi jong le hiche sum a kihahselna ti ding hin na. Sum a kihahselna. Hiche chu, ipu ipa te chun hitabang chu ana bol teng uva le, aguilhung e, na, hia chu, guilhung chat chat. Kihahsel kiti ho hi, ipu ipa te ana phal behseh pon, tu jing a jong kiphal behseh lou hin na. Chu hin tin tu hin, abana hin achaina lang thima ding hung che le hin, in gap ma kihahsel kiti hi, pu le pa ten iti na bol am na. Hichu in gap iti ti ngai le itabang ho kiseina ham ti jong hi, ani tah chun hilchen kit u hi pa. In gap ma kihahsel ti pa le hin, Te so chu ipi ham thil neo cha cha jong le. Ahile don thing. Ahile in gaming ti chu amo sese lou piu chu. Alunghan behseh, ipi ham behseh pha na siu chu. Tua hi Numei khat gai ta chu. Pasal khat amat ta chu man jou talou. Ahi, kahi ta le in gam nge tiro. Min sol hi jong le, mipa khat in, mi thil gua, min a thil gua ta ngo a le. Ti kiti kei kei ta le in gam mang tha kei nge. Ima lou thei a chu khui va le tabang a khuin gam mang tha kei nge. Ama chu le hi nge na. Chu tin gap le chu. In gap ta be chu. Ya chu mi hon jong a sol a kihahsel sese um na chu. Ahivang tamjo hi kinelna ahilou le kibau tamna hi. Ka chuti ta le in gam nge, kahi le in gam nge. Nang nahi ma tia khu kihahsel uva in gap kilo ho chu. Chu chu. In gap chu ipi dinga kilo ham iti le. Ahethem lou ni khui va de banga mo si uva in gap iti a bai lam hilou pi chu. Cha tamtah inei a, pasal tampi nei vanga chu. Ichi sakhi chu ibol a, ahile in gam nge, kahi ta le in gam nge ti kha, ina hi kha le. Ichate chu alom lou lun thi ta ve. Thi jou ken tin, acha am ta lou le. Ama thi le in tung dim to le in gap chu la. Chu in gap kiti chu. Ya chu, ahile in gam nge, ti pa chu bai lam hilou pi chu. In gap hi mo sese lou ding. Tunia chapa neilou beh a, chanu ngen beh hinga, in gap jong um chu. Tunia chapa tamtah nei jong le, akihahsel jeh a cha, chateu si thi gam kei in gap jong um chu. Ti chu. Ahi ma in gam ing ati kha na hi kha le. Achateu si, pasal si thi u ke, numei hing jong le kila talou pi chu la. Pi nei di ta chu. Pasal am ta le in gap kiti chu pa chu kisei. Pa kipa mi, tua isei chu ile in gap ma kihahsel kiti hi mo bol bol ding ahipoi. Isei pet nin hin nom lheh jong le na. Anunga hiche gu pa chu koima jouse thoh thei ahipoi ti pa chu hin tin na. Tuna chaina pen a dingin na hepa. Hiche ana ve ho, hiche golui muchi tunia ana ve ho jouse koma hi na. Hiche kihahsel chungchang thu a hi tulai khangthah te ho tiu tin na. Tulai khangthah te ho hin kingai pet jong le hin na, hiche kihahsel nu ho hi ana mo bol bol jiuvin na. Hiche tabang hi kingai jeh chun ana mo bol bol jong le, agu chu ama thoh ding be be hin na. Hia chu tulai khangthah ho koma hiche kihahselna chungchang thu a hi, na thumop nom na tilkhou nom le, achaina pen na tin seiu na. In gap a kihahsel hihen lang. Thal longa tui don hihen lang. Humha kechang pe hihen lang. Ipi chu jong le, Bible thama sakhi bol jong le, Bible jong aphal lou e. Ahin ati chu hi sa jong in ti. Ilunghan behseh phat le, thu jong hi mi mama ding kisei ve. Hia chu ilunghan behseh phat le, mi khat thi jong khohsa lou in kim ta chu. Hia chu phat le chun sakhi bol ding, ipi bol ding ti tampi um nom chu. Tulai a hiche lunghan jeh a, lungchom jeh a, chu hi bol ding. Ahilou ahile, aphat dungjui a in gap chu don se lou va, ahi ma in gam ing tu mo sese lou ding. Ahi ma chu ti le ti jong mo sese lou ding cha chu. Golcha ni hi kilungset hon. Malkang kipetu khat a, thina nakhen tilou. Nang toh kakikhen tale hiche molbon bang nge ta pasal pan ahi. Numeinu khat achoi chu, thina nakhen tilou. Nang kiti kakhen tale, hiche molbon bang nge nahi. Anop dan chu nai hele peng, bang le chu. Chuteni chu, amo jo thi le chu. Malkang bang bang don thi le. Arong a bang jing chu. Hitabang ho dinmun a mia chu mu thei thil tampi hi, pu le pa ten jong nasei u. Eiho vang hin kimu pha talou a, pu le pa te seina chu, malkang hi a kihah sel jong anam ta. Sel pong sun jong anam ta. Humha ke tang pat jong anam ta. Kapa lin chun, Hoineikim pu chun hita sei. Hoilang ham khat a hin gamgi a kache u le. Songko khat a kagih u le, gojun chi song ahi ta adang ko khat. Chi noiya chu kalup u le. Po, kho jing lou lai, humpi khat in, ving vei va vei a vei ko mo ti. Kakim a chu dung le ma den ton. Ai pui, ai pui, kim hi mu na, koi nei vam. Numei a kihah sel, humpi a kihah sel nam vam ati le. Koi pa ham khat chun, Gangte pa ti tai. Ipi ham khat pa chun, kei kakihah sel e ti ti chu. Khai khai chu ti le kati uvin. Ama chu akun nung peh kalup sah uvin, keiho siva kalup u. Achu dung le vai le, iti kang chu ama kun a pa chu chap chu ape kilhoh mang le le ti chu. Hichan geiya chu sa kihah sel jong, guilhung teitei. Tulai hin humpi um tapon, mi kimkhat in humpin kihah sel ngap te ve ta. Humpi chu pusa pasa chu lai tabang chu. Na kihah sel popo ta. Chua khutu khupha mani va chu humpi hung chom la sen ja va na po mang jal di bu. Tulai chu a chi tapo ti lang in gap in kihah sel ta, nan gap teitei di chu. Hia chu kachang lhah pa hi, arang tampi kisei jong le. Hiche hah kiti bol a jong mo bol bol lou ding. Pu le pa te chu nan mo phal phal lou. Adeh deh numei chunga hi hah kiti anehsah lou chu. Ajong la kho behseh bal anehsah nau chu. Ana kham u chu. Hitabang ana kham ho hi pu le pa te kham ho ding tun jong khangthah te hin. Hah neh hi bol lou ding. Hah neh na lou ding, pu le pa chonna ni jui them ding. Hiche golui mucha kona kisei pu le pa chonna ni in jui to tel le, hah neh ding dan jong kikichan tin. I dan u di het jou kei phat le. Hiva chun hah kiti jong kikicha thei ve ta. Dan i nei lou phat le hah jong kikicha lou kimo bol bol a kisoh thei chu. Ta chu tunin hiche golui muchi hi phaten hin ngai uvin lang. I dan u mu lou pan ve ve le tuna ban ban in hung kisei sin tin. Hah neh aphat lou dan. Pu thu pa thu ngai lou aphat mo dan. Ti ho hi aban ban in ngai lou chun u. Hiche golui mucha kona hi khantouna le ahilou va le. Hah kichatna le, dan kichatna, mol kichatna, chondan kitol to na ngum in tin chu. Hah kiti hi mo ne ne hi in. In gap tabang kimo lo lo hi in. Koi va re pu. Alhun phat le nang bou na vangset ding e ti chu kitem na nom va hi. Henge kipa mi hepa tunia hiche ipu ipa ten kihah selna ana bol chungchang thua nangin jong nahet ho ahin, giltah te ho hi tulai khangthah te ho het thei dinga nahin seipa hi mantam tah ahin, hijeh chun golui muchi a konin nachunga kipa thu sangtah kahin pungin, hichun mabana jong chesanga hoi jo le pho jo ikihoulimna hung um kit nalai ding ahin na. Tuni kihah selna isei akhatna ahin, akit teng jongle anina ibol kit ding ahin, hijeh chun tunia jong hiche ipu ipa ten kihah selna ana bol dan ho hi ihin seinau hichan chu hung hin tin, apat apat achaina chan ana ve ana ngai ho jouse chunga kipa thu kaseiyin, akit na episode isem uva ikimuto kit kahseuvin, Pathen in ibonchauvin damna eipeh tauhen, kakipah e.